Oke guys, kembali lagi di channel Berat Elektronik. Seperti biasanya kita akan mereview barang-barang elektronik yang ada di toko kita ya. Hari ini kita akan mereview satu unit inverter merek Tesla. Nah, inilah tampilan luarnya seperti ini, bisa dilihat. Sebelumnya jangan lupa like dan subscribe channel kita supaya channel ini lebih berkembang lagi, teman-teman. Karena like dan subscribe itu gratis, jadi tolong di subscribe ya. Lanjut, inilah satu unit inverter merek Tesla itu dengan daya 500 watt, teman-teman. Ini sudah ada USB dan ring pengamannya ya. Jadi cocok sekali ini kalau misalnya di rumah lagi mati listrik dan kita punya aki yang 12 volt. Itu kita pakaikan alat ini, jadi bisa menghidupkan peralatan elektronik yang ada di rumah ya. Nah, di belakang sini ada contoh peralatan elektronik yang bisa support, yang bisa dihidupkan dari inverter ini. Contohnya ada bor listrik, kipas angin, TV, komputer, dan bahkan Magicom pun bisa. Bisa dilihat di sini ada spesifikasinya, mulai dari arus, outputnya, dan bagaimana cara petunjuk pengamanan bisa dilihat di sini, teman-teman. Inilah tampilannya. Lanjut, kita buka dulu bagaimana unitnya di dalamnya. Jadi saya jeda dulu videonya karena saya reviewnya sendiri, jadi HP-nya mau ditaruh dulu. Oke teman-teman, inilah unitnya yang sudah kita buka. Tampaknya warna seperti gold ya, tapi dikatakan gold agak lebih tua ya, warna kuning keemasannya itu. Nah, ini tampilan depannya. Jadi tampilan depan ini tombol on off nya bisa seperti ini. Nah, ini tombol lubang maksudnya ini untuk keluar arusnya. Jadi misalnya kita beli colokan, nanti bisa langsung dicolok di sini. Kita colokkan di sini. Dan juga bagian USB ini, misalnya kita mau cas HP, bisa dicolokkan di sini. Ini lampu indikatornya, bisa dilihat. Pada bagian belakang ini ya sudah dilengkapi dengan pendingin ya, bagian kipas pendingin. Jadi pada saat barang ini beroperasi, dia akan berputar mendinginkan suhu yang ada di dalam unit ini, seperti itu. Dan ini bagian kabelnya seperti ini. Kita buka dulu teman-teman. Ini arus positif dan ini arus negatif. Jadi kabelnya ini langsung ke bagian power ya, ke aki. Taruh di sini, bisa dililitkan ke masing-masing batang. Setelah itu baru ditutup. Nah, ini kelanjutan dari perangkatnya tadi ya. Kabelnya tadi ini. Jadi kita taruh di sini. 300. Yes. Nah, inilah kabel yang sudah dikasih dari toko seperti ini. Jadi tinggal kita pasang, kita letakkan di sini.
dan langsung kita putar saja di sini. Seperti itu ya. Yang bagian negatif juga seperti ini. Sorry ya teman-teman, agak susah karena maklum tangan kiri, tangan kanannya bang seperti ini. Ini langsung ke kabel bagian power ya, akinya. Jadi bagian depan untuk ke colokan ya. Jadi tinggal masukkan ke sini dan langsung bisa digunakan dengan menekan tombol on. Pada bagian ini sudah dikasih cara petunjuk penggunaan, keamanan penggunaan. Seperti ini bisa teman-teman baca sendiri. Terus ada kartu garansinya, merek Tesla. Ini ya, yang ada. Oke. Ini itu saja review singkat kita hari ini. Jangan lupa like and subscribe channel Berata Elektronik supaya channel ini lebih berkembang lagi dan bisa menjadi pusat informasi untuk teman-teman semuanya, dan supaya teman-teman tidak ketinggalan video-video kita yang selanjutnya. Oke, sampai jumpa di pertemuan selanjutnya.